They say this mountain can't be moved. They say these chains will never break. But they don't know you like we do. There is power in your name. We've heard that there is no way through. We've heard the tide will never change. They haven't seen what you can do. There is power in your name. So much power in your name. Move the Ni sa yadra vinaka. Mataka vinaka, na mataka vinaka nikua, ni sa tiko vei kedaru na icegu ni bula. Aleluya. Rawa ni daru tiko, me daru mai vakavinavinakataka na Kalou levu oqo. Au sureti keda me da duri vata mada ga na mataka vinaka nikua. Lululu wavoki mada ga vei iratou lewe vica. Toka wavoliti tiko qori. Aleluya. A noda idrodro ko Jisu, ai vakaruru mai na ca. gadrevi kemuni. Au sa gadrevi kemuni. Meu tiko ga ena nomuni sera. Io, na gagadre, na gagadre ni yaloqu ko ni kila. Meu tiko ga ena nomuni sera. Io, sa gadrevi kemuni. Au sa gadrevi kemuni. Meu tiko ga ena nomuni sera. Io, na gagadre ni yaloqu, na gagadre ni yaloqu ko ni kila. Meu tiko ga ena nomuni sera. Io, na nomuni sera. Na nomuni, na nomuni sera. Io, meu tiko, tiko kina, meu tiko, meu tiko kina, io, na nomuni sera. Kalou na mataka vinaka nikua. Turaga, keimami laveti kemuni. Keimami laveti kemuni ena mataka vinaka edaidai. Kalou cecere, na Kalou yalodina, na Kalou vinaka, soqosoqo lotu. Vanua ga o tu cake kina ena siga levu vinaka edaidai, laveta mada ga na Kalou. Vosa vinakataka, vosa vinakataka ena mataka vinaka edaidai. Sa rui vinaka, sa rui vinaka na Kalou. Ni cecere, ni cecere. Ni cecere, ni cecere Turaga. Kalou vinaka, na Kalou yalodina. Kalou dau veisereki, na Kalou yalololoma. Kalou veivakurabuitaki. Ia na Kalou daru qarava ena mataka vinaka edaidai. Sokalou tiko vua na Kalou, vosa vinakataki koya. Ena mataka vinaka, matasere, vakadua tale na sere ya. Laveta na Kalou. Hallelujah. Haleluya. Turaga, keimami vakalevulevui kemuni. Vakalevulevui kemuni. Ni cecere, ni cecere, ni cecere. Ena siga levu vinaka daidai, e sega tale ni dua e tautauvata kei kemuni. Ena mataka vinaka daidai, da vakasausau mada ga vua na Kalou. Vakasausau, e levu o koya, e levu. E levu o koya, e levu o koya. E levu o koya. Au sega ni kila na cava o sotava. Au sega ni kila na ulunivanua cava o sotava na mataka vinaka daidai. Au via kaya vei iko, e levu. E levu o koya, e levu, e cecere. Dodonu me lagiti, e kilikili. Ni cecere, ni cecere, ni cecere. Ni cecere. Turaga, keimami vakavinavinakataki kemuni. Vakavinavinakataka na draki ni sokalou keimami bula donuya ena mataka vinaka daidai. Wavolita tu na neimami bula. Serauni keimami tu ena mataka vinaka daidai. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni. Vinaka vakalevu na soqoni vinaka. Vinaka vakalevu na talairawarawa. Keimami gole mai ena siga vinaka daidai me keimami mai sokalou, me keimami qaravi kemuni. Ena mataka vinaka daidai. Vinaka vakalevu na yawa vinaka oqo. Keimami sa cabora na soqoni. Mo ni mai kena Kalou, ni kena Turaga. Ena mataka vinaka daidai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa e vakarautaki. Keimami ia Turaga, keimami vakavinavinaka. Ena siga levu vinaka. Vinaka vakalevu Turaga na kena talai na nomuni vosa mai vei na nomuni tamata. Turaga, keimami na vakabauta tu na neimami Kalou ena kauta mai na veisau. Ena mataka vinaka daidai. Vakadua tale eda vakasausau vua na Kalou. Turaga, keimami vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka. Na vakarokoroko, na dokai me nomuni ena mataka vinaka daidai. Keimami cuva sa vakamasu, sega tani na yaca keimami masuta, na yacamuni ga Jisu. Sa neimami Turaga ka iVakabula dauloloma dina duadua ga. Emeni. Se bera ga ni o dabe, vuki mada ga na yasamu mawi, matau. Kidavaka mada ga na wekamu. Kaya mada ga vua dua na vosa vinaka. Ena mataka vinaka daidai. Da sau tale mada vua na Kalou. Ena mataka vinaka daidai. Haleluya. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou. Ena siga vinaka daidai ni da rawa ni vakaitavi tiko. Ena noda tara cake na bula ni sokalou na loma ni vale. Ena siga levu vinaka nikua. Tavi koya tiko e yasamu, tukuna vua, vinaka vakalevu. Kaya ga na vosa ya, vinaka vakalevu. Emeni. Haleluya. Vinaka, taura tiko na gauna oqo me da lako tiko na veikidavaki ena mataka vinaka daidai. Kidavaka tiko na veimatavuvale. Ena mataka vinaka nikua, mai na zone 1 kei na zone 48, vei ira na isolisoli. Tama na tina, da kidavaki ira mada ga, da vakavinavinakataki keda ni da rawa ni yaco nikua, da mai sokalou, da talairawarawa na nona vosa, na Iperiu 10:25. Ni da rawa ni vakayarayarataki keda mai, da sega ni biuta na vanua ni vakasoqoni vata, me da mai qarava vata na Kalou. ena mataka vinaka daidai. Kidavaka tiko na noda vulagi era tiko ena mataka vinaka daidai, kevaka o vulagi ena mataka vinaka daidai, keimami sa kidavaki kemuni yadudua ena mataka vinaka daidai. Vinaka vakalevu nomuni digitaka na World Harvest Centre me nomu vanua ni sokalou ena mataka vinaka daidai. Soqosoqo lotu, vakacava meda kidavaki ira mada ga ena mataka vinaka nikua. Sega ni guilecava ira na noda italatala, na radini, tale ga kei ira na qase ni lotu era tiko na macawa rua na noda vuli ena sigalevu vinaka nikua. Da kidavaki ira mada ga ena mataka vinaka daidai. Vinaka vakalevu na nomuni tiko rawa. Kila ni dua tale na macawa balavu sa tu i liu, da vakavinavinakataka na Kalou ni na veisotavi tiko na bula ena siga vinaka daidai. Sega ni guilecava ira na wekada era sema tiko mai na biau livaliva ena mataka vinaka nikua. Da kidavaki ira mada ga ena veiyasai vuravura, ena veiyasai ni koro e Viti, da vakavinavinakataka ni ra rawa ni tiki tiko ni noda soqoni vata. World Harvest Centre, da kidavaki ira tale ena mataka vinaka daidai. Sega ni tauri keda vakabalavu na mataka vinaka nikua. Sa sureti iratou sara tiko na IT me ratou kauta mai na dui tukutuku ena loma ni macawa oqo. Greetings, church family. This is our program for the week. Monday is the CMF International Fasting Day. We invite you to join us as this sacred act connects us globally as we continuously seek God's will for our lives. Wednesday at 7 p.m., we will be having cell meetings in our various zone locations. For the closest fellowship in your area, please see the zone and ministry leaders. We are kindly reminded to submit our online cell report every week for the update and monitoring of our weekly progress. Thursday at 7 p.m., the men's ministry will be meeting for your fellowship here at the church auditorium. Matthew 21:22. And whatever you ask in prayer, you will receive if you have faith. Join us every Saturday from 6 a.m. to 7 a.m. for our hour of prayer at the World Harvest Centre Auditorium. Zones on duty on Saturday are zones 35, 36, 37, and 38. They will be preparing our house of worship for Sunday service. This is a great opportunity to sow our time and resources as we prepare our house of worship for Sunday services. Sunday next week, we will be having normal church service, and the service times are as follows. The English-speaking service at 8 a.m., the Hindi-speaking service at 8 a.m. as well at the Harvest Plaza food court, the Fijian-speaking service at 10:30 a.m., and the youth service will be at 5 p.m. That is our announcements for the week. It is our prayer that the Lord will renew and refresh you as you place your hope in Him. Have a blessed week full of supernatural increases and manifestations. One of the weaknesses of youth is that you think everything is going to continue. We go to bed, we get up, same thing all over again. But when you begin to amass some years, you begin to see how little time you have left, that more has been spent than you have remaining in the bank. And so you have to live with purpose and intentionality. You have to renew your thinking, reset your gaze, and refocus your vision. You cannot live as though tomorrow is just going to happen, no matter what you do or you do not. I'd like to invite you to consider coming and joining us this coming week as we spend our time together studying discipleship in small groups. Small groups began years ago as a very popular ministry tool, but really the biblical foundation of small group goes back to the very beginning. God and Adam and Eve, and then others that would come and go, and Abraham's family, and it just goes one generation after the next. Jesus used small groups with his disciples. He taught them to use them as they were to evangelize and spread the gospel throughout the earth and make disciples. The churches in the New Testament, the house churches, were all examples of small groups that were very dynamic, were teaching and preaching and praying and giving of gifts and alms and caring for the poor occurred on a weekly basis. Please consider coming and joining with us. We will have a wonderful time of fellowship, a great time of teaching, some laughs, some tears. It'll be a wonderful experience, and we would love to have you with us in Jesus' name. Haleluya. Vica ga na ikuri ni tukutuku, e rua ga, matai ga na vuli ga. Kevaka ni se tiko ni via vuli, kalasi e dola tiko vei keda na vuli vei ira na qase, era tiko na foyer, era ni tauri tiko na yacamu ena loma ni macawa oqo. Ena siga levu vinaka nikua, kena karua ga vei keda na tama. Na macawa mai qo, da kila tiko na September sa kacivaki tiko, na ikava ga ni September eda na mai sota tiko, eda na veiqaravi tiko ena English service, vata tale ga kina na Fijian service. Sa kerei kece tiko na tama. Vuki mada ga vei dua na tama, tukuna vua, au sa kerei. Kerei tiko na siga ni mataka, eda na mai vuli tiko na vuli meke, ena tauri keda tiko ena vica na siga. Sa kerei tiko meda mai sota tiko i ke na veimama ni 5. Ena siga ni mataka. Na kerei tiko na vei zone leader, kevaka era veitukutukunitaka yani, mera tiko i ke na turaga ena veimama ni 5. Vuki sara tiko e yasamu, tukuna vua na gauna ni soli. Gauna ni soli. Emeni. Ni se bera ga ni tauri vei keda na isolisoli na mataka vinaka nidai, au na via wasea ga e dua na tikina. Ena via vakuria tu ga e dua na tikina, au vakabauta ni au wasea i ke na rua na vula sa oti. Qo e dua ga na dina me na vukei keda tiko ga ena noda soli ka ena siga levu vinaka daidai. Na inaki ga ni noqu via vakuria na dina oqo, me rawa ni rarama vei keda na bula ni soli ka ena siga levu vinaka daidai. Ya na ika-18 ni vula o June, au wasea i ke na bibi ni vakavuvuli. Emeni. Tavi koya tiko e yasamu, tukuna vua na bibi ni vakavuvuli, se na bibi ni vakaro ni Kalou. Ena siga levu vinaka daidai. Qo na dua na dina oqo eda dau sa rogoca vakawasoma. Au kerea ga me na vakananumi keda tale kina ena mataka vinaka daidai. Na imatai ni Samuela, na kena wase 15, na kena tikina 22, dua na tikina kilai levu vei keda. Ena siga levu vinaka, vaka tiko na kena rorogo. A sa kaya ko Samuela, qo vosa tiko Samuela vei Saula. A sa kaya ko Samuela, sa vinakata li ko Jiova na soro kama kei na madrali, me vaka sa vinakata ko koya na talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Tavi koya tiko e yasamu, tukuna vua, talairawarawa. Emeni. Qo na dina au na via wasea sara vakalekaleka vei keda ena mataka vinaka daidai. Qo e dua na dina a sasaga o Samuela me vosa kina vei Saula. Baleta o Saula sa mai lako tani ena ka e tukuna vua na Kalou ena siga vinaka daidai. Na vosa ga vinaka daru ni tukuna, sa mai talaidredre ki na vakaro ni Kalou se na vakavuvuli ni Kalou. Na noqu vakadewa e vaka toka oqo. Veivosa o Samuela vei Saula, tukuna tiko vaqo o koya, i Saula, nanuma o iko mo na vakamarautaki au ena soro kama kei na madrali o mai cakava. Nanuma beka o iko mo vakavinakataka na ka o sa cakava cala. Io, na mataka vinaka daidai, Saula, na ka e bibi vei au, na ka au vinakata se na ka au marautaka vei iko na tamata e vakabauta, mo talairawarawa. Emeni. Na ka au gadreva na talairawarawa. Au sega ni vinakata tale na soro, au vinakata na talairawarawa. Soqosoqo lotu sa ka bibi ena noda qarava na Kalou, se na noda rogo vunau, se noda rogo vakaro ni Kalou. Na ka bibi vei keda na noda talairawarawa. Tavi koya tiko e yasamu mawiti, tukuna vua, ka bibi na talairawarawa. Ka bibi vei keda na talairawarawa. Da sa mai yaco oqo ena kawalu ni vula. Sa Okosita, sa voleka sara na Tiseba, sa vo ga e va na vula me da sa yacova ena siga ni sucu. 34 na Siga Tabu da rogo vunau. Vunau rogorogo vinaka, na vakavuvuli ni soli ka. Emeni. Io, na ka me na vakamatanataka na vakavuvuli, na ka na vakamatanataka na vunau se na vakaro ni Kalou, e ya na noda talairawarawa. Emeni. E ya na ka ena vakamatanataka, ni da talairawarawa, o koya e idola ni nona vakamatanataka na Kalou na veika lelevu e tiki ni noda bula ena siga vinaka daidai. Kevaka sa sega na talairawarawa, sa sega ni vakabetena na noda rogo vunau tiko. Emeni. Se noda rogo vakavuvuli. Baleta na inaki ni noda rogo vakavuvuli, na inaki ni noda rogo vunau, na kena inaki taudua me da talairawarawa. Ni basika na talairawarawa, e vakamatanataki na veiyalayala ni Kalou ena siga vinaka daidai. Nikua da sa yacova na veiyasai vuravura. Nikua da vakavinavinakataka na raivotu da tiko kina. Da marautaka na veika lelevu sa cakava na Kalou. Haleluya. Io, da vakavinavinakataka e so e liu vei keda era talairawarawa. Emeni. So era talairawarawa na vakaro, so talairawarawa ki na raivotu sa biuta na Kalou. Koya da vakavinavinakataka kina na Kalou. Ni o mai dabe nikua, o dabe e dua na vanua, o mai dabe e dua na level ni bula e dua a talairawarawa kina ki na noda bula. Ena siga vinaka, da vakasausautaka mada ga na Kalou, da vakavinavinakataki ira sa liu. Da vakavinavinakataka tiko na bula ni talairawarawa. Kaya vua ko tiko e yasamu, talairawarawa tiko. Kua ni cegu oca, talairawarawa, talairawarawa, cakava tiko na ka e dodonu mo cakava. Ena siga levu vinaka daidai. Koya eda vakavinavinaka, na ibalebale ni talairawarawa, ena nomu vakatara. Nomu vakatara na Kalou, nomu vakatara na nona vosa, nomu vakatara na nona Yalo Tabu. Ena gaunisala e gadreva o koya, sega ni gaunisala iko gadreva o iko. Me rawa ni vakaibalebale kina na ka da cakava tiko ena siga vinaka daidai. Sega na talairawarawa ki na vunau, sega ni vakabetena na bula. Sa ka bibi vei keda na talairawarawa. Tavi koya tale tiko e yasamu, tukuna vua, talairawarawa, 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 talairawarawa. Da cuva sobu sara na masu. Haleluya. Turaga, keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na rarama, Turaga, ni nomuni vosa. Vakadinadinataka, Turaga, keimami vakatusa. Vuqa na gauna keimami sega ni talairawarawa. Vuqa na gauna e basika na talaidredre. Ni vukei keimami ena rarama ni nomuni vosa. Ena mataka vinaka daidai, ni na vakaukauwataka tiko na neimami bula. Ni na vukei keimami, Turaga, ena veirogo vunau, na veivakaro, Turaga, keimami vakila, Turaga, ni vuqa na gauna mai luluqa na neimami bula. Turaga, ni talairawarawa vei kemuni. Ni vukei keimami ena mataka vinaka daidai, na tikina lekaleka keimami rogoca vata na rarama ni nomuni vosa. Me rawa ni keimami tamata kaukaua. Vakalesui tiko vei kemuni na vakavinavinaka. Cecere tiko na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Sureti iratou sara na tauri soli. Tauri soli tiko vei keda, vakarautaka tiko na yaloda, dua tiko na sere vei keda, vakarorogo tiko vei keda na noda vunau ena mataka vinaka nikua. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Taumada noqu vakavinavinakataka na Kalou ena mataka ni siga edaidai, ni rawa ni soli vei au meu mai vakarogotaka se cava e via kaya tiko na Kalou vei keda ena mataka edaidai. Au tu tale tu ga nikua meu vakavinavinakataka ira na noqu itokani vakaitalatala. Kemuni na radini talatala, kemuni na qase ni lotu na vuli tiko ena loma ni macawa oqo kei na macawa mai oqo. Vakavinavinakataka na Kalou nomuni bula, ni rawa ni da mai tiko ena loma ni macawa rua oqo, me da mai duavata tiko na noda mai vuli, me vaka ga na inaki ni noda isoqosoqo lotu. Au kerea vei keda na lewe ni lotu na Walavasi, da vakasausautaki ira mada na noda italatala kei na noda qase ni lotu era tiko oqo ena mataka ni siga edaidai. Au vakavinavinakataka tiko na nodra bula. Macawa rua se macawa tolu sa oti au a tiko mai Vanua Levu. Dua na ka au laki sarava tiko na nodra yalodina kei na nodra cakacaka tu ena cakacaka ni vosota mai Vanua Levu. Da vakavinavinakataka na nodra bula ni ra tiko oqo ena mataka ni siga edaidai. Kau vakavinavinakataka vei keda na World Harvest Centre ni rawa me da na soli vei keda e dua na opportunity oqo me da qaravi ira kina ena vuku ni cakacaka levu era qarava tu na noda italatala ena veisoqosoqo lotu mai Vanua Levu. Da vakavinavinakataka na veika eso laki qaravi mai. Gadrevi mai so na ivola me volai, sa mai volai, sa ra vakau taucoko. Na noa sa sobu so na iyaya ni valenilotu, na valenilotu mai Labasa. Da vakavinavinaka tiko kina na ka e cakava tiko na Kalou e loma ni soqosoqo lotu. Da kila tiko nikua na ka levu e cakava tiko na Kalou e loma ni soqosoqo lotu. Praise the Lord. Da vakavinavinakataka tiko na nodra bula, na nodra gu, na nodra cakacaka kei na nodra sasaga, me baleta na kena tara cake tiko ga na matanitu ni Kalou e Viti. Ke vakavinavinaka tale ga eso tale tiko ga mai na veiyasai vuravura, mai na veimatanitu tani era tiko tale tiko ga oqo ena mataka mai Niusiladi, mai Australia. Da vakavinavinakataka tiko na nodra bula ni rawa ni ra tiko tale tiko ga vata kei keda ena mataka ni siga edaidai. Vei kemuni na italatala, keimami doka, keimami rokova nomuni bula ni rawa ni da mai duavata tiko ena mataka edaidai. Sa nuitaki tiko dua na macawa vinaka na macawa mai qo, na macawa me na mai vakacavari kina na ikarua ni macawa ni vuli, ka sa kerei tiko vei keda na World Harvest Centre. Noda veiqaravi na ikarua ni macawa oqo, da solia sara na noda igu taucoko me da vakaraitaka wale ga vei ira na noda tokona tu na cakacaka levu era qarava tiko ena vanua era tiko kina ena mataka ni siga edaidai. Au kerea me da vakavinavinakataki iratou mada na matasere. Brother Mosi, Sister May, ratou na tiko i ra qo vata kei iratou na tiko mai cake. Da vakavinavinakataka na nodra bula ni da kila e na veivagataki ni Kalou na nodra bula. Au kila e lailai na vakasausau, da vakasausau tale mada vakalevu. Da vakavinavinakataka na nodra bula ena mataka ni siga edaidai. Haleluya. Lako tiko mai na mataka nikua, e vakauqeti au tiko na Kalou ena dua na ulutaga bibi kau vakabauta e dodonu me da mai rogoca vata ena mataka ni siga edaidai. Da vakasamataka na itekitekivu ni soqosoqo lotu oqo na Christian Mission Fellowship International. Da kila ena kena italanoa ni a tekivu mai na isoqosoqo lotu oqo ena dau vakatoka tu of nothing. E sega ni dua na ka e tu. Kena itekitekivu mai na isoqosoqo lotu oqo. Praise the Lord. Ia dua na ka au vulica ena loma ni 32 na yabaki oqo, oya na isoqosoqo lotu oqo, oya e tara cake mai, sucu mai ena bula ni vakabauta kei na bula ni kena vosoti na veika dredre. Vuki mada vei koya tiko e yasamu, tukuna vua, vosota na veika dredre. Kena vosoti na veika dredre, na bula ni vakabauta. Na vakabauta, e sega ni vakabauta dina kevaka e sega ni tiko kina na vosota na veika dredre. Au kila e rawa ni ra duavata kei au ira na italatala taucoko era tiko i loma oqo ena mataka ni siga edaidai. Ni vakabauta, ena sega ni vakatokai me vakabauta kevaka e sega ni vosoti na veika dredre. Praise the Lord. Au vinakata meu kaya nikua, na ka au kaya tiko oqo sa vakavotukana tu nikua. Baleta mai na daku ni dredre o koya mai vosoti tiko ya, e basika kina na veika vinaka. Vakasausau vua na Kalou. E basika na veika vinaka. O koya na vosota, na vakabauta kei na vosota o koya o rau lako vata tiko mai ya. Mai basika kina na veika vinaka eda sa mai vakadinadinataka tu oqo ena loma ni soqosoqo lotu ni Christian Mission Fellowship. Na kena ivakaraitaki, valelevu sa da mai tiko kina i loma oqo. Mai na vakabauta kei na vosota na dredre e duru tiko kina na valenilotu oqo. Mai na vakabauta kei na vosota na dredre e duru tiko kina na Harvest Plaza. Mai na vakabauta kei na vosota na dredre e duru tiko kina na primary school kei na college ena mataka ni siga nidai. Mai na vakabauta kei na vosota na dredre e duri tu kina na veivale taucoko eda sa taukena, se na vei properties and assets eda sa taukena tu na Christian Mission Fellowship edaidai. E dodonu me ka sega ni da qai vulagi na ka e vakabauta, na ka e vakatokai na vakabauta kei na sotava na dredre, sega ni da qai vulagi. Da sa raica tu qo na kena dina, se na kena vakavotukanataki, sa i koya na bula ni vakabauta ni rau lako vata kei na dredre. Emeni. Au kauta tiko mai kina na ulutaga oqo baleta niu kila, niu vinakata meu vunau tiko nikua ena dua na dredre o koya e laurai vakaivolatabu. Koya eda raica na Kalou e dau cakacaka ga ena veigaunisala dredre. Praise the Lord. Na kena sotavi ka vosoti na veika rarawa, e ka dina ni da qarava na Kalou. Na noda bula ni lakolako vata kei na Kalou, e dua na ka e dodonu meda na sotava kina na rarawa. Na mosi kei na galili, ia eda na rawata ga ena bula ni vosota. Ni da vulica meda dau rawata ga ena bula ni vosota na veika kece. Ni da vulica meda dau vakatutusa vua na Kalou, ka da vakasaqara nona kaukauwa, e rawa ni da vosota na veika dredre kei na veika mosi eda sotava. Na iVola Tabu e yalataka vei keda ena vuravura oqo, ena yaco mai na veivakacacani. Ia vei ira era via maroroya na nodra vakabauta, era na vakacacataki. Ni da vosota na veika ena veivakararawataki, sa rawa ni da qai wili me da tamata vakabauta dina. Praise the Lord. Hallelujah. Na veika dredre a sotavi mai, na veivakararawataki, na veivakacacataki a sotavi mai ena ilakolako eda lako mai kina oqo. Emeni. Kau e valeniveilewai, lako na bose vakaturaga, na veivanua kece kau kina. So era moku. Hallelujah. Na veika dredre lako curumi mai ya. Ko na ka dredre ko kaya tiko ena mataka ni siga edaidai. So era cemuri na vanua era lako kina. Ko gona na veika dredre ya, e tuli keimami cake mai me rawa ni keimami mai rawata na veika eda sa mai sarava tu qo edaidai. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou, Christian Mission Fellowship, bibi nikua meda kila, o keda eda kacivi oya meda tamata eda bula ena bula ni vakabauta kei na bula sa i koya ni vosota ena mataka ni siga edaidai. Au via kauta vei keda e vica na tiki ni Vola Tabu me tokona na ka au kaya tiko qo ena mataka edaidai. Iperiu 10:36, sa yaga me tiko vei kemuni na yalo ni vosota, mo ni kitaka rawa kina na loma ni Kalou, ka taukena na ka sa yalataki. Bula ni vosota eda na cakava rawa kina na loma ni Kalou ka taukena na ka sa yalataki. Ke sega na vosota, ena sega ga ni rawa ni da cakava na loma ni Kalou ka taukena kina na ka sa yalataki. Jemesa 1:4. Ia me vakaoti vinaka na cakacaka ni dauvosota, mo ni matua ka vakacokotaki sara kina, me kakua ni dua na ka me yali vei kemuni. Ka bibi meda kila tiko na bula cakacaka ni dauvosota. Meda matua kina, da vakacokotaki kina, me kakua ni kina e dua na ka e yali vei keda. Praise the Lord. Efeso 4:2, kaya tiko vei keda, mo ni dau yalomalumalumu sara, ka yalomalua, ka dau vosota vakadede. Ka bibi tiko meda kila ya, na ka ya e dodonu me tiko vei keda. Ni da tiko, ni da qarava tiko na Kalou, se isoqosoqo lotu cava o lako mai kina, me tiko ga vei iko na yalomalumalumu sara, na yalomalua, kei na vosota vakadede. Sega oya, na sega ga ni rawa ni da rawata na veika lelevu o koya e vakarautaka tu vei keda na Kalou. Vakaemeni mai. Aleluya. Filipai 1:29, rogoca. Ni sa soli vei kemudou ena vuku i Karisito, e segai wale ga mo dou vakabauti koya, rogoca, mo dou vosota tale ga na ca ena vukuna. Sega wale ga ni dau vakabauti koya, mo dau vosota tale ga, mo dau vosa tale ga na ca ena vukuna. Kena ibalebale, na bula ni lakolako vata kei na Kalou sa tiko ga kina na bula ni vakabauta kei na bula ni cava? Bula ni vosota. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. So you have to have what is called persevering faith. Hallelujah. Me tiko vei iko na vakabauta lako vata kei na vosota. Se mani vakacava mai na veika e yaco, mo kila tiko na Kalou o qarava tiko. E sega ni dua na ka e cecere mai na nona kaukauwa o koya tiko vua na Kalou o qarava tiko. Ke mani dredre vakacava na ka e lako mai, vosota tiko. Hallelujah. Na Kalou e kila tiko na ka e cakava tiko. Emeni. Me vukei keda na Kalou ena siga edaidai. Rawa ni o dabe tiko e loma oqo, sotakaya tiko na dredre mai vale, mai vale ni cakacaka, mai vei tale na vanua. Rogoca meu tukuna vei iko na siga nikua, na Kalou e kila tiko na ka e tarai iko tiko. Na Kalou o koya e kila tiko na ka o lako curuma tiko ena mataka ni siga edaidai. Hallelujah. O, me vukei keda na Kalou ena siga nikua. Au sega ni kila na cava e tara tu na nomu bula ena mataka ni siga edaidai. Na dua ga na ka au kila. Se mani vakacava na dredre o sotava, lailai vaqo, se levu cake vaqo, se sivia sara na kemu cecere, se sa va sara tu na valenilotu levu oqo. Praise the Lord, mo kila tiko, e sega ga ni dua na dredre e cecere mai vua na Kalou. Hallelujah. Hallelujah. Na leqa baleta oya ni o sa raica na dredre o qai cici. O qai gutuwa, praise the Lord, o gole, gole, gole tani mai na vanua e vinakata na Kalou mo gole kina. Na ka e tu nikua dodonu o iko mo rogoca, mo sotava na dredre ena veika kece o cakava ena nomu bula ni lakolako vata kei na Kalou. Emeni. Nikua au na vinakata meu kauta mai vei keda e dua na italanoa. Talanoa oqo, na noda lesoni tiko ena mataka ni siga edai, e tiko na ivola i Jeremaia, na kena wase e 29, tikina e 11. Vola i Jeremaia, kena wase e 29, tikina e 11. So qai tukuni Jeremaia 29:11, sa kila sara tu na tiki ni Vola Tabu. Praise the Lord. Noda lesoni au na wilika tiko vei keda ena mataka edaidai. Ia, na wase e 29, mai na tikina e 1 kei na tikina e 14. Hallelujah. Kaya tiko na vosa ni Kalou. Ia oqo na vosa ni vola sa vakauta mai Jerusalemi ko Jeremaia na parofita, vei ira na kena vo ni qase era sa kauta ni vakabobula, vei ira tale ga na bete, kei na parofita, kei na tamata kece sa kauta vakabobula mai Jerusalemi ki Papiloni ko Nepukanesa. Ni ra sa lako tani oti mai Jerusalemi ko Jekonaia na tui, kei koya na kuini, kei ira na matanivanua, kei na turaga ni Juta kei Jerusalemi, kei ira na matai ni kaukamea, kei ira na matai tani. Ka sa kauta ko Elasa na luve i Safani, kei Kemaraia na luve i Ilikaia, ko irau ka tala ko Setekaia na tui Juta ki Papiloni vei Nepukanesa na tui. Ka sa vaka ne, sa vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, vei ira kece ga era vakabobulataki, ko ira ka'u a lewa me ra kau tani mai Jerusalemi ki Papiloni. Dou tara vale ka tiko kina, dou tea na were ka kania na vuana. Dou vakawati mo dou vakatubura na gone tagane kei na gone yalewa, ka kauta na yalewa eso me watidra na luvemudou tagane. Ia na luvemudou yalewa dou musuka vei ira na tagane me watidra, me ra vakasucuma na luvedra tagane kei na luvedra yalewa, mo dou lewe vuqa mai kea, ka sega ni lewe lailai. Ia dou gumatua me sautu na koro ka'u a lewa mo dou kau vakabobula kina, ka masulaka vei Jiova, ni sa sautu ko koya, ni sa sautu koya, dou na sautu tale ga kina. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, me ra lewe vuqa, me ra kakua ni vakacalai kemudou, ko ira na nomudou parofita kei na nomudou rairai era tiko ena kemudou maliwa. Dou kakua tale ga ni rogoca na nomudou tadra dou cakava me tadrataki. Ni sa ka lasu na ka era parofisaitaka vei kemudou ena yacaqu, au na sega ni talai ira, sa kaya ko Jiova. Ni sa kaya ko Jiova, me oti mada e 70 na yabaki mai Papiloni, ka'u na qai talevi kemudou, ka vakayacora vei kemudou na noqu vosa vinaka, ni'u sa vakalesui kemudou tale mai ki na yasana oqo. Tikina 11, vaka tiko na rorogo: Ni'u sa kila ko i au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou, sa kaya ko Jiova, na nanuma mo dou vinaka ka sega ni ca, ka me'u solia vei kemudou na inuinui vinaka ni gauna e muri. Dou na qai tagi ki vei au, ka laki masu vei au, ia ka'u na qai rogoci kemudou. Ia dou na golevi au ka kunei au, ni dou sa golevi au sara mai na vu ni yalomudou. Dou na qai kunei au, sa kaya ko Jiova, ia ka'u na vakalesui kemudou mai na nomudou veivakabobulataki, ka vakasoqoni kemudou mai na veivanua kece ga kei na veiyasana kece ga ka'u sa vakasevi kemudou kina, sa kaya ko Jiova. Ia ka'u na kauti kemudou tale mai ki na yasana ka'u a lewa mo dou kau tani mai kina. Praise the Lord. Qo e dua na italanoa vakadomobula. Na nodra kau o ira na Isireli vakabobula ki Papiloni. E sega tale ni ra mai valuti se me ra, na Kalou sara ga e tu na me ra kau tani mai Jerusalemi, baleta na ivala levu ni valavala ca era cakava. Sa vakarota na Kalou vei ira na Isireli ena gusu i Jeremaia me ra toka vakadua ena vanua era sa mai tiko vakabobula kina. Sa dua na cakacaka levu. Me ra mai toka vakadua ena vanua era sa tiko vakabobula kina. Na vanua sa lewa na Kalou me ra mai tiko kina. Me ra taravaleka tiko kina. Tea na nodra iteitei ka kania na veika era tea. Me ra vakawati ka vakaluveni. Qo na vanua ni bobula. Na vanua mai Papiloni, na vanua era kau vakabobula mai kina. Qo sa lai lewa tale mai na Kalou o Jiova. Vakadomobula. Praise the Lord. Hallelujah. Ni sa cakava vakaukauwa. Ni sa cakacaka vakaukauwa, o ni na toro cake tale ga kina. Me ra, na vanua sa lewa mo ni kau vakabobula kina mai Papiloni. Ni sa cakacaka vakaukauwa, o ni na toro cake tale ga kina. Me ra qarauni ira na parofita vakailasu. Tikina e 10, sa qai kaya na Kalou, ni sa oti e 70 na yabaki, vakasamataka mada ya. Se ra qai kau ga mai, me ra mai biu, sa tukuna tale vei ira, 70 na yabaki, au na qai talevi kemuni tale yani kina. Mai Papiloni, au qai sikovi kemuni tale yani. Ka vakayacora na ka au sa yalataka, oya, meu kauti kemuni lesu tale ki na vanua kau a kauti kemuni mai kina. Praise the Lord. Hey. Ni kila na cava? Na Kalou ga o koya e lewa me ra kau mai vakavesu ki Papiloni ka kau tale ki Jerusalemi. E lewa tiko ga na Kalou. Praise the Lord. Kalou ga e lewa na veimatanitu kece ga e vuravura. Tara vale, teitei, vakaluveni, mo ni lewe levu. Praise the Lord. Da vakasamataka mada na italanoa levu oqo. Da raica ni sa duatani dina sara ga na italanoa oqo, eda qai kila kina ni sa lewa dina ga na veimatanitu ko Jiova, se vakaevei? Praise the Lord. E lewa ga na veimatanitu taucoko ko Jiova. Kauti ira mai na nona tamata na Jiu, Papiloni, qai lai tukuna tale vei ira, ni tiko i ke, tara vale i ke, teitei i ke, vakaluveni i ke, 70 na yabaki ni tiko i ke, au na qai talevi kemuni tale mai. A cava rawa ni cakava rawa tu i Papiloni? Sega ni dua na ka rawa ni cakava. Se vakaevei? Oti ni sa vosa tu na Kalou o Jiova. Emeni. Emeni. Meda vakasamataka mada na veika levu e yaco vei ira mai Papiloni. Na ka e cakava na Kalou. Na ka e cakava na Kalou. Ia, da vakavinavinaka ena ilakolako era lako kina ya. E tiko kina e dua na parofita duatani. E dua na parofita o koya e kacivi koya sara ga na Kalou me baleta sai koya na veigauna oqo o koya e yaco tiko mai Jerusalemi vata kei Papiloni. Oqo na parofita o Jeremaia. Au via kaya nikua, kila na Kalou e dau vakavulici keda ena veigauna dredre. Kalou e dau vakavulici keda ena veigauna dredre. Praise the Lord. Hallelujah. O Jeremaia na parofita, e dua o koya na ivakaraitaki vinaka ni dua na tamata ni Kalou e yalodina me maroroya ka nuitaka na vosa ni Kalou ena gauna ni dredre. Emeni. Nodra sega ni via rogoci koya o ira na Juta kei na Isireli. Na veiqaravi nei Jeremaia e donumaka tu e dua na gauna dredre, e dua na gauna veilecayaki ni veilecayaki. Ena nodra vuki tani mai vua na Kalou na Juta se na Isireli ka ra digitaka me ra qarava na kalou matakau, ka vakavuna me tau kina vei ira na cudru waqawaqa ni Kalou. Praise the Lord. Sa rauta me cudru na Kalou baleta ni ra qaravi kalou matakau mai na vanua o Jerusalemi, koya na vanua, na koro ni Kalou na dau vakatoka o keda. Praise the Lord. Ena ivola nei Jeremaia vei ira na Isireli, e a vakamamasu, tagicaki ira na wekana me ra kua ni vuki tani mai vei Jiova na nodra Kalou. Dua na yaca e kilai tani kina o Jeremaia me weeping prophet. Kena ibalebale ya, se na parofita e dau tagi ka vakaraitaka na titobu ni nona lomana na Kalou kei na nona lomani ira na nona kawatamata. Jeremaia e dua e kila vinaka tu na nona itovo na Kalou kei na nona sasaga me tara cake na nona bula ni veiwekani kei na Juta. Vei Jeremaia, E sega ni rawa ni vakatautauvatatani kei na dua tale na Kalou. Ni ko Jiova na Kalou e buli keda na tamata. E Kalou qaqa ka nona na vakarokoroko mai lomalagi e cake kei na vuravura oqo e ra. Ka Kalou ni veitabagauna kece ga. Sega wale ga ni Kalou ni matanitu o Juta se o Isireli, ia e Kalou ni veimatanitu kece ga. Na ivola i Jeremaia, ena 15, ena wase 25, tikina e 12, e yalataki na Kalou na ka e cakava. E tukuna o koya vei ira, ni oti na 70 na yabaki, au na qai totogitaka na tui Papiloni kei na nona vanua ena vuku ni nodra ivalavala ca. Au na vakarusa na nodra matanitu, ka laiva me rusa ka tawamudu, sa kaya ko Jiova. Au na vakayacora ena vanua oya na ka kece au kaya, na ka kece e volai tu ena ivola oqo, na ka kece e a vosataka ko Jeremaia me baleti ira na veimatanitu oqo. Turaga kei na marama, na imatai ni gauna e basika kina o ira na Papiloni, oya ena iVakatekivu na kena wase 11. Kemuni ni kila na tui o Nimiroti. E kilai mai na iVakatekivu, o koya na nona itovo talei, he always rebel against God. He's a cruel king and he's a very oppressive king. Kena ibalebale ya, e dua na tui vakararawa, e dau coqa vakalevu na Kalou o Jiova, ka qai dau vakararawa, ka qai dau vakabobulataki ira na nona tamata. Tukuna na iVolatabu o koya tui veilecayaki oqo o Nimiroti. Na vosa na Pepeli e kena ibalebale, confusion. Kena ibalebale ya, da kila tiko nikua, God is not the author of confusion. Na veitikina taucoko e basika kina na yaca Papiloni ena iVolatabu, ena tukuna tiko ga ni ko Papiloni kei ira na kena tamata, era kena meca tiko ga na Kalou o Jiova kei ira na nona tamata. Na vanua ga e tiko kina na veilecayaki, rogoca, se confusion, ena tukuna tiko na yalo vakaPapiloni. Kena ibalebale, ke yaco tiko na confusion loma ni lotu, qori na yalo vakaPapiloni. Hallelujah. The presence of Babylonian spirit. Ka na vakavuravura tu ga na veika era cakava. Qo na ka era matau kina o ira na kai Papiloni. Vakavuravura tu ga na ka era cakava. Hallelujah. Me vukei keda na Kalou ena siga edaidai. Ka meda qarauna vakavinaka na ka eda cakava loma ni lotu. Kua ni tiko vei keda, sai koya na yalo vakaPapiloni. Ia na confusion, se na veilecayaki. Ia na yalo vakaPapiloni. Meda tudei tu ena ka e kacivi keda kina na Kalou loma ni valenilotu ena mataka ni siga edaidai. Na veilecayaki kei na vereverea ni vosa e tara vale mai, ena tara vale mai Pepeli, rogoca. E mai veisautaki ena gauna sa sovaraki kina na Yalo Tabu ka basika na dui vosavosa ena isoqosoqo lotu taumada ena ivola ni nodra cakacaka na iapositolo. Koya na cava na vakacemuri ira na Kalou na tawa mai Pepeli, ni ra tara cake o ira na tawa mai Pepeli me via yacova na Kalou, qai vakatolosevi ira na Kalou, ra qai dau lako. Ia, ko na lako ya sa ra lai vosa na dui vosavosa. E sega ni mai dui vosavosa ya, na dui, ya na vakavereverea kece ga ni vosa ko ra lai vosa kina. Praise the Lord. Qai mai veisautaki ena ivola Cakacaka, oya sai koya na dui vosavosa ni soqosoqo lotu taumada na ivola na Cakacaka na iapositolo. Turaga kei na marama, e yaco na ka e vosa ni yalayala kina na Kalou. Rogoca, na ka e vosa ni yalayala kina na Kalou, e yaco, na ka e vosa ni yalayala kina na Kalou, oya, ni oti ga e 70 na yabaki, e a vakarusai o Papiloni ena ivalu kei Sairusi na tui Peresia. Praise the Lord. Ni rogoca tiko na ka e cakava tiko na Kalou. Na ka e kaya tiko na Kalou, na ka sa kaya na Kalou ena cakava, o koya ena cakava. Praise the Lord. Kua ni da dau yalolailai, kua ni da taqa, kua ni da rere. Na ka e kaya na Kalou ena cakava, he will do it. Tukuna vaqo na Kalou vei ira na Isireli, oti e 70 na yabaki, au na qai lako tale mai. E? Qai lako mai ya o, me qai lako, me lesu mai, me lesu yani, me lai raici ira na Isireli. Sa caqera tu o Papiloni ni namuri koya na tui Peresia. Praise the Lord. Emeni, e? Okay, o tui o Sairusi na tui Peresia. Papiloni e matanitu cudruvi mai vua na Kalou. Me yacova mai na siga edaidai, baleta ni matanitu dau vakararawataki ira na tamata kei na qaravi kalou matakau. Na qarauna vakavinaka, turaga kei na marama, da kua ni qarava tiko na kalou matakau, sa vakaevei? E, kua ni o qarava tiko na ka vakavuravura. A tukuni vaqo, Soli, o iko sega, baleta o qarava tiko na ka, dua na ka e dredre tiko mo maroroi tiko na ilavo. Praise the Lord. Emeni. E na qaravi kalou matakau ya. E? Kua ni o, sega ni rawa ni sega, na qaravi Kalou matakau dina. E tu na soli, sega, baleta e dredre tu vei vua na ilavo. E cava e dredre tu kina vei vua na ilavo? Tukuna mada mai, e cava e dredre tu kina na ilavo? O Jope e kaya vaqo, au lako uluvale mai, au lako uluvale lesu tale. Sega na ka au kauta mai, sega na ka au kauta lesu tale. Praise the Lord. Kena ibalebale na ka e domoni tiko kina na ilavo, sa tu rawa tu e vuravura, da qai sucu mai, sa vakaevei? A sega ni dua e sucu mai, sucu vata mai kei na ilavo. Kua soti ni da dau, kua soti ni da vinakata me kila, me da vakamareqeta tu na ilavo. Baleta na ilavo sa tu rawa tu, da qai sucu mai, sa vakaevei? E, ni da lako na ilavo ena biu tu mai. Au via vakauqeti vei keda nikua. Kua ni qarava na ilavo, qarava na Kalou. Se vakaevei? Praise the Lord, e? Amen. Gauna ni soli, soli. O, me vukei keda na Kalou ena siga nidai. O, hallelujah. Hallelujah. O Jeremaia e kila vinaka tu na Kalou e qarava. Baleta ni kila vinaka tu na vosa ni Kalou. A na ka bibi vei keda me da kila oya. Me da kila vakavinaka na Kalou eda qarava. E? Ena rawa ga ni da qai kilai koya vakavinaka me da kila tale ga na vosa ni Kalou. Ni da kila ga na vosa ni Kalou. Se vakaevei? E curuma tu na vosa ni Kalou na nona bula taucoko, baleta ni Kalou vakataki koya, rogoca, e yalataka me tara na tebe ni gusuna ka vakacuruma na nona vosa ki na gusuna. Kila o iko, Kalou rawa ni vakacuruma na vosa ki na gusumu? A? Praise the Lord. Rogoca. Jeremaia 1:9 kei na 10, tukuna vaqo: A qai dodoka mai na ligana ko Jiova ka tara na tebe ni gusuqu, ka kaya vei au, raica, au sa tauca ena noqu vosa ki na gusumu. Au sa solia vei iko edaidai na kaukauwa mo lako ki na veivanua kei na veimatanitu, mo cavuraka ka talaraka soqo, ka basuraka ka vakarusa, mo tara cake ka tea. Haleluya. Ni sa biuta na vosa ni Kalou. Ni sa biuta na vosa ni Kalou vakataki koya, sa vakaukauwataki Jeremaia me dau tu ena matadra na tui, me cavuraka ka vakarusa, talaraka sobu na veimatanitu eso, tara cake ka tea na veimatanitu e vakabauta na Kalou. O Jeremaia e dua o koya e dau vakatauca na lewa ena vuku ni Kalou e qarava, ka vakalesui ira na matanitu me ra vaka na ka e vinakata na Kalou. Praise the Lord. Turaga kei na marama, o ira na tui kei na turaga era na lako mai ka ra lako sara. Tamata era na lako mai ka ra lako sara, ia na vosa ni Kalou ena tudei ka tawamudu. Ka na vakayacora na loma ni Kalou e vuravura. Ia na Kalou e gadreva na tamata me tukuna na nona vosa. Praise the Lord. Na vosa ni Kalou vei Jeremaia, o iko mo vaka na tamata au sa vinakata. You will be what I want you to be. Mo lako ki na vanua au vinakata mo lako kina. Go where I want you to go. Mo laki tukuna na vosa au vinakata mo tukuna. And say what I want you to say. Praise the Lord. Hallelujah. Me vukei keda na Kalou. Ra tiko oqo eso na noda italatala, noda missionary. O ira era sa rogoca ga na domo ni Kalou ka ra lako na vanua e vinakata me lako kina na Kalou. Sa yaco tiko ena loma ni soqosoqo lotu. Se vakaevei? Praise the Lord. Me tekivu mai na gauna oya e kaya o Jeremaia ni vosa ni Kalou e vaka e dua na buka sa sega ni boko rawa. Ni Kalou vakataki koya e vakama na nona vosa ena loma i Jeremaia. Jeremaia 29, tukuna vaqo: Ia na gauna au a kaya kina, au na guilecava na Turaga ka sega tale ni vosa. A qai kama na nomuni vosa ena lomaqu, me vaka na buka sa socolati ena suiqu. Au sa oca ena vosavosata tiko e lomaqu, kau sa sega ni rawa ni tarova. Praise the Lord. Na ka e kaya na vosa ni Kalou ni sa tiko e lomaqu, ni o tovolea mo tabaka sobu, ena sega ni rawa ni o tabaka sobu. Na vosa ni Kalou ena lako ga mai tuba. Hallelujah. Praise the Lord. Mo kila tiko nikua, kevaka o vakatawana tiko na nomu bula na vosa ni Kalou, o iko ga o na vakila na vinaka sa ikoya ni vosa ni Kalou, koya o vakatawana tiko na nomu bula ena mataka ni siga nidai. Ka tukuna vaqo na kena vosa vavalagi, au via nanuma meu wilika vei keda. Sa tukuna o Jeremaia vaqo: I am always shouting about violence and destruction. I tell the people about the message I received from the Lord. But this only bring me insults. Tukuna o koya, ra qai yaco ga, ra qai vakalialia au tiko, baleta niu kaya tiko na vosa ni Kalou. The people make fun of me all day long. Sometimes I say to myself, I will forget the Lord. I will not speak more in his name. But then the Lord's message becomes a burning fire inside of me, and finally I cannot hold it in. Turaga kei na marama, qo na gauna sa mai besa kina o Jeremaia me tukuna na vosa ni Kalou. Ia, e a sega ga ni kinoca rawa o Jeremaia ena lomana. Ka na sega tale ga ni dua e tarova na vosa ni Kalou me vakayacora na veika e talai kina. Na vosa ni Kalou sa vaka na bukawaqa ena yalo kei na sui nei Jeremaia. Sa dodonu me tukuna na vosa o Jeremaia, ke sega ena vakarusai koya na Kalou. Ke dua na ka e vakatulewataka na bula nei Jeremaia, na vosa ga ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Au na gadreva ena mataka nikua, oya, meu na kauti keda tale e dua na tiki ni Vola Tabu, ka da na kila raica vakavinaka kina. Oya, na cava dina e yaco vei ira na kau, na kau vakabobula mai Jerusalemi ki Papiloni. Oya, na Same 137. Same 137. Da na rogoca kina na ka e yaco vei ira o ira na kau vakabobula mai Jerusalemi ki Papiloni. Same 137. Same 137. Qo, sa ra kau vakabobula, au kila ni da wilika na, ni da rogoca na cava e kaya tiko na lesoni qo ena mataka ni siga nikua. Ni sa ra laki tiko mai Papiloni. Sa ra qai lai dabe toka na bati ni uciwai na Papiloni, mai Papiloni, o ira era kau vakabobula. Ka kina vakaoti na iVolatabu, mai na uciwai mai Papiloni. Eda a tiko sobu, io, eda a tagi, ni da a nanumi Saioni. Eda a vakarubeca na noda api ena wilo, ena kena maliwa. Ia ko ira mai kea era kauti keda vakabobula, era sa kerei keda meda ia na sere. Kei ira era sa vakacacani keda, era sa kerea meda vakamarautaki ira, ka ra sa kaya, dou seretaka vei keimami e dua na sere vakaSaioni. Eda na seretaka vakacava na sere i Jiova ena nodra vanua na kai tani? Kevaka kau sa guilecavi iko, Jerusalemi, me qai guilecava na kena vuku na ligaqu imatau. Kevaka kau sa sega ni nanumi iko, me qai kabita sara na loma ni gusuqu e cake na yamequ. Kevaka kau sa sega ni rekitaki Jerusalemi vakalevu, ka vakalailai na ka kece ga kau sa dau rekitaka. Mo ni nanumi au, mo ni nanumi ira Jiova na luve i Itomi ena siga i Jerusalemi. O ira era kaya, dou vukica, dou vukica. Ia na kena yavu, o iko na goneyalewa mai Papiloni, Papiloni, sa lewai me vakarusai. Sa na kalougata ko koya sa cakava vei iko me vaka ko a cakava vei keimami. Sa kalougata ko koya sa taura na nomuni gone lalai ka viritaka ki na vatu. Same 137, turaga kei na marama, e talanoataki ira era vakararawataki tu ena kena vakarusai o Jerusalemi mai vei ira na kai Papiloni ena bati ni uciwai na Euferatisi. Oqo e dua na iwase ni vola e vakaraitaka na nodra rarawa levu kei na vutugu. Ena tikina e 1 ki na 3, nodra tagi yaso ni ra vakananuma lesu ni sa vakarusai o Saioni. Kevaka da, vei kemuni na bula donuya mai na 1970, 1980, 1990 me yacova mai oqo nikua, e dua na sere dau laga tu ena retio kevaka o ni na nanuma rawa. Koya na sere oqo, By the Rivers of Babylon. Qori na kedra sere o ira oqo. Praise the Lord. E? Na kedra sere o ira oqo. By the Rivers of Babylon. Qo na vanua sa ra lai dabe toka kina. Kau vakabauta ni dua na matasere a vakaitavi kina, e vakatoka tiko mai na yacana na Boney M, se o ira na ratou na matasere cava ya. Praise the Lord. Qo dua na iwase ni vola e vakaraitaka na nodra rarawa levu kei na vutugu. Ena tikina e 1 na itagi yaso ni ra vakananuma lesu ni sa vakarusai o Saioni. Tikina e 4 ki na 6, nodra gadrevi Jerusalemi vakalevu me rawa ni ra vakavinavinaka vua na Kalou. Tikina e 7 ki na 9, nodra vinakata me ra sauma lesu vei ira na Papiloni na nodra veivakararawataki levu era a vakayacora. Veika era sa vakayaliwa ena nodra sa vakamai mai Jerusalemi, era sa kau oya i Papiloni. Matai, era sega ni rawa ni ra qarava na Kalou ena vanua era sa kau vakabobula kina. Kena ikarua, sa sega ni dua na nodra vale ni soro. Na kena ikatolu, sa sega nodra tui me liutaki ira. Na kena ikava, era sega na bete me vakacabo isoro ena vukudra. Kei na kena ikalima, sa yali na kato ni veiyalayalati e dau tiko kina na iserau ni Kalou. Nodra sa laki dabe toka oya ena bati ni uciwai mai Papiloni. E matai ni siga nidai, da kila tiko na ka e qai yaco vei ira o ira na Jiu ka ra laki tiko vakabobula oya mai ena bati ni uciwai mai Papiloni. Na cava era tagicaka na Jiu, se o ira na Jiuta kei na Isireli? Na cava mada era tagicaka? Era tagi baleta ni ra vakananuma lesu na nodra tu mai na nodra vanua dina. Ia era sega ni bau tagicaka na nodra ivalavala ca. Era tagi baleta ni ra sa qai kila na ca ni valavala ca. Ia e sega ga ni baleta ni ra sa ivalavala ca. Mataka nikua, dodonu meda kila ena siga daidai. Sa bibi oya meda kila na cava na ivalavala ca. Emeni. Koya e yaco vei ira, koya vakavuna nodra kau vakabobula ena vanua o Papiloni. Na kena ikarua, era sega ni lagata rawa na sere era dau laga mai Saioni, ka laki vakavuna mera laki vakaliliga na nodra api na veitaba ni kau. Baleta era na sega ni lagasere vei Jiova, era na sega ni lagasere vei Jiova ena vanua dredre me vakataki Papiloni. E vakaevei, e rawa ni ra dau vakavinavinaka vua na Kalou ena veigauna kece ga, na draki ni bula kece ga? E sega. E sega ni rawa. E vakaevei, na cava sara mada e dau mosita na yalomu? What do you long for more than anything else? Is it in God's will? Na cudru ni veivakararawataki e yaco vei ira na Isireli. Aisea 13:16. A tavulaki na luvedra ki na vatu me ra dasila e matadra. E butakoci na veika e tu ena nodra vale, ka ra vesuki vakaukauwa na watidra. Oqo na veika vakadomobula e a vakayacori vei ira, turaga kei na marama, ena mataka ni siga daidai. Koya sa bibi kina nikua meda na raica ni ra tiko vinaka ena vanua sa biuti ira tiko kina na Kalou, ra qai cakava tiko na ivalavala ca. Sa qai yaco, sa qai cudru na Kalou ka kauti ira tani me ra laki tiko vakabobula ena vanua o Papiloni. Praise the Lord. Turaga kei na marama, ni da sa tiko ena vanua e vinakata na Kalou me da tiko kina, da tiko vakadua kina. Kua ni da biuta na vanua ya. Praise the Lord. Ni da sa qarava tiko na Kalou, da qarava sara tiko vakavinaka na Kalou. Emeni. Haleluya. Ka me da kila, ni da sa biuta na loma ni soqosoqo lotu eda tiko kina, e sa da sega ni tiko ena loma ni lotu, sa da tiko ena loma sega ni vanua ni cakacaka vakaveitalia. Me vukei keda na Kalou ena siga nidai. Qo na vanua eda maroroi kina, qo na vanua eda taqomaki kina, qo na vanua me da tiko vakadua kina ena mataka ni siga nidai. Kua ni qai vakataki ira o ira na lewe ni koro mai Jerusalemi, ni Kalou sara ga e kauti ira tani baleta na ivalavala ca era cakava. Emeni. Ena mataka ni siga nidai, sa bibi nikua ni da tiko ena loma ni lotu, da maroroya tiko na ka o koya e vinakata na Kalou me da maroroya. Da maroroya na noda bula, da maroroya na bula ni veiwekani, da maroroya na bula vakamatavuvale. Qo na ka e vinakata na Kalou vei keda. Baleta kevaka ena basika mai sa i koya na bula ni valavala ca, na ka ena yaco, ena yaco ga na leqa, ka na kauti keda na tevoro vakabobula ki na vanua eda sega tu ni da tadra me da laki tu kina. Emeni. Me vukei keda na Kalou ena siga nidai ka me da kila, tiko na loma ni lotu, tiko vakadua sara vakavinaka. Kua tale ni o qai mai via aqe pise tiko na loma ni lotu. Praise the Lord. Hallelujah. Me vukei keda na Yalo Kalou ena siga nidai ka me da kila. Hallelujah. Emeni. Vaka emeni mai. Praise the Lord. Hallelujah. O sa tiko donu nikua na World Harvest Centre. Rogoca. Na idabedabe o dabeca toka qori, tiko vakadua kina, na idabedabe qori e vakarautaka vei iko na Kalou. Hallelujah. Vakarautaka vei iko na Kalou. Kua ni o biuta na idabedabe qori. Kalou sa kilai iko tiko, nomu sa dabe tiko e loma qo ena mataka ni siga nidai. Hallelujah. Me vukei keda na Kalou ena mataka ni siga nidai. Hallelujah. Ka vakadomobula ena yaco kevaka eda biuta na vanua oqo me da lako na vanua koya e sega ni vinakata na Kalou me da tiko kina. Hallelujah. Me vukei keda na Kalou ena mataka ni siga nidai ka me da kila, keda eda kacivi keda na Kalou, me maroroi keda na Kalou ena mataka ni, koya o sa via moce, kua ni moce. Yadra tiko baleta na Kalou e via vosa tiko vei iko ena mataka ni siga nidai. Hallelujah. Yadra tiko, kua ni o moce. Hallelujah. Me vukei keda na Kalou ena siga nidai. Ka vakadomobula, e yaco ni da biuta na vanua e vinakata na Kalou me da tiko kina, me da qai lako. E kaya tiko vei keda na Aisea 13:16, ni ra sa lako, me ra sa laki i Papiloni. Qo na ka e yaco. E a tavulaki na luvedra ki na vatu. Ko ga na vatu, ga na vatu kaukauwa tu ga tu qo. Rai, o iko rawa ni o rai tu me tauri na luve me tavulaki na vatu. Sa rawa, e? Ka vakadomobula. Ka vakadomobula e vakayacori vei ira. Ka tu tale ya, me ra dasila e matadra. E butakoci na veika e tu nodra vale. Ka ra vakavesuki vakaukauwa na watidra. Sa rauta me ra katakata. Sa rauta me ra sega ni taleitaka na ka e vakayacori vei ira. Praise the Lord. Da vakavinavinaka tiko nikua. E na dredre era sotava na Jiu mai Papiloni. Na dredre cava eda sota kaya tiko o keda ena mataka ni siga nidai? Hallelujah. Na dredre cava eda sota kaya tiko? Na dredre, so na dredre lalai wale ga. Sa da vaka me da kauwaitaka tu, sa da via biuta na vanua koya e kauti keda mai kina na Kalou me da mai tiko kina. Baleta ga na dredre. Kena ibalebale o iko nikua, o sega ni o raica tiko na Kalou, o raica tiko ga na dredre. Praise the Lord. Ni o dau raica na dredre, ni yaco mai na veigauna dredre, o iko na biuta na vanua e tiko kina na Kalou. Kevaka o dau raica na dredre. Au via vinakata nikua meu kaya vei iko, raica na Kalou ena mataka ni siga nidai. Focus on God ena mataka ni siga nidai. Baleta na Kalou, o koya e kauti iko mai, e kacivi iko mai ena mataka ni siga nidai. Hallelujah. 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 Dua na ka era vinakata na Jiu mai Papiloni. E nodra vinakata me ra sauma lesu vei ira na kai Papiloni kei na Itomi na veivakarautaki levu era vakayacora. Praise the Lord. Era vinakata me ra sauma lesu. Sa ra guilecava o ira, kila, ni da sa lai tiko na vanua vaya, na vanua ni leqa, na vanua ni dre, na vanua ni ca, na vanua sega ni da namaka me da lai tiko kina. Sa na guileca vakadua na vosa ni Kalou. Na ka sa da na cakava, sa da na vinakata me da sa, kila, me da sa cakava ga na ka eda nanuma o keda me da cakava. Baleta ni sa yali na Kalou ena vanua eda tiko kina, koya e sega ni vaka na loma ni Kalou. Se vei? Vanua ya sa na yali kina na vosa ni Kalou. Koya oqo e yaco vei ira. E yaco vei ira nikua. E tukuna vaqo vei ira, e tukuna tiko vaqo na ka, nodra vinakata me ra sauma lesu vei ira na kai Papiloni kei na Itomi na veivakarautaki levu era vakayacora. Rogoca. Rogoca vakavinaka sara. Kevaka o sota kaya tiko kina dredre, so na tamata era vakaveilecayakitaki iko tiko, so na tamata era vakacacani iko tiko, so na tamata era vosataki iko tiko, so na tamata e cakava tiko so na ka o sega ni o marautaka. Praise the Lord. Kauta vua na Kalou. Kua ni o raica na dredre, oti ya o qai scoot, o qai dro. Praise the Lord. Kauta vua na Kalou, Turaga, au lako tiko mai vei kemuni noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai. Au vakavinavinakataki kemuni ni o kemuni noqu Kalou. Au sotakaya tiko na dredre ena mataka edaidai. Au sotakaya tiko na dredre vua na watiqu. Se au sotakaya tiko na dredre vua noqu bose ni cakacaka. Vanua ga au sotakaya tiko na dredre. Praise, tukuna vua na Kalou. Hallelujah. Baleta ni kaya tiko vaqo na Kalou, sa noqu itavi meu cudruvaka, sa kaya ko cei? Sa kaya ko Jiova. Praise the Lord. Hallelujah. Nanuma sara tiko, hey, hey. Nanuma sara tiko ya, na dredre taucoko o sotakaya, e? Oya, e kaya o Jiova, sa noqu itavi meu cudruvaka. Au wilika tiko nikua, na ka au kaya tiko nikua. Kaya o Jiova vei ira, 70 ga na yabaki, oti au na qai lesu tale mai. E 70 na yabaki ya, na nona lesu mai. Sa ra vakadrukai tu o ira na mai Papiloni. Ia, vakadrukai ira o ira na kai o Sairusi, na tui o Sairusi. Ena gauna ya, praise the Lord, e? Hallelujah. So, nanuma tiko nikua, na ka kece e tarai iko, o sega ni o marautaka, o sega ni o taleitaka, tukuna vua na Kalou. Tukuna vua na Kalou ena mataka ni siga. Go and tell God. Kua ni o taura tu ga vei iko. Ke o taura tu ga vei iko, na qai vakacacani iko, na qai vakaleqai iko sara. E, lako ga, lai dabe ena mata ni Kalou, masu vua, tukuna vua na veika taucoko o via tukuna vua, me baleta na veidredre taucoko o lako curuma. Baleta na Kalou o koya e kila nomu dabe, e kila nomu tucake, e kila nomu curu yani, e kila nomu curu mai. Haleluya. E rogoca na veika o vakatusa ena gusumu. Haleluya. Haleluya. Ka wilika tale ga o koya nomu vakasama ni o sa yawa tiko ena mataka ni siga edai. Vakasausau vua na Kalou. Haleluya. Ena mataka nikua. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. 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 E kaya vei keda na noda lesoni na Jeremaia 29, na 17, ni Kalou ga o Jiova e lewa me ra kau vakabobula e Papiloni o ira na Jiu mai Jerusalemi. Ia, nikua, au na vinakata meu sa kauti keda ena tikina, a voleka ni mai cava na vuna oqo. Ena Jeremaia wase Praise the Lord, e? Hallelujah. Jeremaia 29:11. Ni sa vakaleqai, rogoca. Sa kauti ira na Kalou lai biuti ira vakabobula tu mai Papiloni. Oti ya, qai tukuna vei ira na ka oqo, dou tara vale, dou teitei, dou tiko e ke, me yacova e 70 na yabaki. Haleluya, au na qai lesu tale mai. Sa va tu ya na roka ni bula, sa va tu ya na dredre ni bula. Da qai raica na roka ni Kalou o koya da qarava tiko. Emeni, emeni, emeni. Sa qai tukuna vei ira na Kalou. Jeremaia wase 29, tikina e 11. Niu sa kila koi au Nanuma ni yaloqu ena vukumudou, sa kaya ko Jiova. Na nanuma mo dou vinaka ka sega ni ca, ka meu solia vei kemudou na inuinui vinaka ena gauna e muri. Dou na qai tagi ki vei au, ka laki masu vei au, ia kau na rogoci kemudou. Ia dou golevi au ka kunei au. Dou sa golevi au sara mai na vu ni yalomudou. Dou na qai kunei au, sa kaya ko Jiova. Ia kau na vakalesui kemudou mai na nomudou veivakabobulataki. Praise the Lord. What a God. E cudru qai loloma tale. E cudru qai loloma tale. E cudru qai tukuni koya tale vei ira. Me tukuna kina o koya, niu sa kila ko i au na noqu nanuma me baleti kemudou. Kila, au vinakata meu kaya vei iko nikua, se o cei o iko dabe tiko loma ni valenilotu oqo ena mataka ni siga edaidai. Haleluya. Na Kalou oqo e kila tiko o koya na nanuma ni yalona me baleti iko. Keda yadudua, sega ni dua vei keda vo, keda yadudua na tiko loma ni vale oqo. Se o qase, se o gone, se o cauravou, se o goneyalewa. Haleluya, se o tama, se o tina. Mo kila sara tiko nikua, from now on you better know, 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 know in your heart. Haleluya, na Kalou e kila tiko na ka e baleti iko. He knows you. Haleluya, he knows you. Kila vakavinaka tiko o koya na ka e tiko, na ka e baleti iko. Emeni. Kila vakavinaka sara tiko o koya. Na leqa wale ga, turaga kei na marama, baleta matai ni da sega tiko ni da kila na Kalou. Na kena ikarua, turaga kei na marama, baleta ni da sa sega ni kila na Kalou, da sa sega ni kila vuna me da kauta kina na veika dredre da sota kaya. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ka me da kila nikua, haleluya, Kalou oqo. Dina ni dau cudru, me vaka e vakaraitaka oti oqo vei ira na Jiu mai Papiloni. Dina ni dau cudru, totolo sara na nona loloma na Kalou oqo vei ira ena mataka ni siga edaidai. Haleluya. Vakasamataka mada oya. O ira na Jiu era kau tani mai na nodra vanua dina ki Papiloni, na vanua era vulagi kina. Haleluya. Sega ni nodra na vanua ya, ra vulagi kina. Qai kaya vei ira na Kalou, qo dou tiko i ke, teitei, taravale, ka kece ya. Kena ibalebale, na matanitu tale ga o Papiloni e lewa tiko na Kalou, sa vakaevei? Haleluya. Sega ni dua na ka e sega ni lewa na Kalou. I vuravura oqo, haleluya, na matanitu kece e lewa tiko ga na Kalou. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou ena siga edaidai, ka me da kila. Haleluya. Kua ni o vakalailaitaka na Kalou eda qarava. Haleluya. Biuti koya tiko na itutu e dodonu me kilai kina o koya na mataka ni siga edaidai. Haleluya. Whatever, na cava e tiko vei iko na mataka nikua, au via kaya vei iko nikua, God knows what you are doing. But you are to do the right thing. Me rawa ni vua na Kalou me cakava se koya na ka e via cakava. You go to God. Tukuna vua na Kalou. Haleluya. Ena mataka ni siga edaidai, whatever you are doing. Haleluya. Kua ni o leqataka. Praise the Lord. Au via kaya vei iko nikua, na Kalou ena cakava. Emeni. Haleluya. Me vukei keda na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Kalou ena cakava. Yes, God is going to do it ena mataka ni siga edaidai. Praise the Lord. Haleluya. Vakasamataka mada o keda oqo, me da kau vakabobula mai Viti, Idia. Me da kau ga, da qai kau taucoko i Idia. Da lai tu ga, da lai talabiu tu i Idia. Sega tu ni dua eda kila, oti tale me da lai tu i kea, da qai galili tu, na cava nikua me da cakava rawa? E dua ni tukuna vei au na ka me da cakava, au vakabauta ni sega ni rawa. Baleta ni da tiko, lako tu e dua na vanua e sega ni noda. Na vanua eda laki tiko vakavulagi kina. Praise the Lord. Eda na tagi, basika na veilecayaki. Sega ni dua drau veikilai, sa oti sara tu ga na inuinui. Sa tu ga e matamu na mate. Me qai vosa mai na Kalou, nona lomani iko, nona kauwaitaki iko, nona nanumi iko, nona via vakayacori iko me vaka na tamata e vinakata o koya. Praise the Lord. Haleluya. Haleluya. Na Kalou ena vakayacori iko kei na vanua koya e vinakata na Kalou mo vakayacori iko kina. Praise the Lord. Ka vakavinaka mo mai vakavulici iko, rawa ni mai vakavulici iko, lako mai valenivolavola, mai vakavulici iko. Praise the Lord. Sa dua na ka noqu tara, noqu gadreva tiko, kila o keda me da cakava na ka e kaya tiko vei keda na vosa ni Kalou. Emeni. Haleluya. Me vukei keda na Kalou ena mataka ni siga nidai. Rawa ni da dabe tiko i loma oqo, whatever. Na vuli, haleluya, na matavuvale, haleluya, na cakacaka, bisinisi. Let me say this morning, I want to say again this morning. Haleluya, na Kalou e kila tiko na ka o lako curuma tiko ena mataka ni siga nidai. Emeni. Haleluya. Haleluya. Niu sa kila ko i au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou, sa kaya ko Jiova. Nanuma mo dou vinaka e sega ni ca, meu solia vei kemudou na inuinui vinaka ena gauna e muri. Dou na qai tagi ki vei au, ka laki masu vei au, ia kau na rogoci kemudou. Ia dou golevi au, ka kunei au, ni sa golevi au sara mai na vu ni yalomudou. Dou sa qai kunei au, sa kaya ko Jiova. Haleluya. Ia, kau na vakalesui kemudou mai na nomudou veivakabobulataki. Vanua cava eda tiko kina, da laki taoto kina? Na vanua cava e laki modrolaki keda tu kina na tevoro? Na vanua cava e laki vesuki tu keda tu kina? Praise the Lord. You know, it's God's business. Na Kalou e tiko vua na kaukauwa me vakalesui iko mai na vanua o tiko kina qori. Haleluya. Lako sobu mai ra qo, ke vinakata me sereki iko na Kalou. Haleluya. Na mataka ni siga edaidai. O, me vukei keda na Kalou ena siga nikua. Haleluya. Na vanua kece eda vesuki, na Kalou ena sereki iko mai. I say that and I will say it again. Na vanua vesuki tu kina, na Kalou ena sereki iko mai. Haleluya. Me vukei keda na Kalou. Haleluya. Ena mataka ni siga edaidai. Praise the Lord. Haleluya. Kena imatai, tukuna vaqo, niu sa kila ko i au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou. Na Kalou e gadreva meu mai tukuna vei kemuni ni o koya e kila vakavinaka tu na bula vakayadua ni tamata. Haleluya. E kila o koya na nomu gagadre, na nomu tatadra, wili kina na veika dredre e vei iko. E kila vinaka tu o koya na iwiliwili ni drau ni ulumu. Praise the Lord. Kei na veika o dau malumalumu kina. Na ka o dau malumalumu kina, e kila vakavinaka tiko na Kalou. Haleluya. Kua ni ubia, ni sa kila ni malumalumu tiko na dua na ka, kua ni o ubia tiko, o cakava tiko ga. Kauta mai vua na Kalou ke vakavinaka mo sereki ena mataka ni siga edaidai. Haleluya. Praise the Lord. E kila na iwiliwili ni drau ni ulumu kei na veika o dau malumalumu kina. Kaya na Jeremaia na kena wase 1 tikina e 5. Ni bera niu a buli iko ena kete. Rogoci au, rogoci au, rogoci au. Rogoci au, ni bera niu a buli iko ena kete. Haleluya. Au sa kilai iko. Ia ni ko bera ni sucu mai, kau sa vakatabui iko. Haleluya. Na Same 139, tikina 1 ki na 2. I Jiova, ko ni sa dikevi au ka kilai au. O ni sa kila na noqu tiko sobu kei na noqu tucake. O ni sa kila na nanuma ni lomaqu niu sa yawa tiko. Praise the Lord. Rogoca. Na ituvatuva se na plan vinaka duadua ni nomu bula e kila tiko ga na Kalou. Au vinakata meu vakaruataka na mataka ni siga nidai. Na ituvatuva vinaka dua, na ituvatuva se plan vinaka duadua ni nomu bula e kila tiko na Kalou. Na ituvatuva ena sega ni yaco rawa nomu, na sega ni yacova rawa nomu vakasama vakatamata. No. You cannot know it. You cannot comprehend it with a human mind. Na ituvatuva, na plan, ena kauti iko vakavoleka vua na Kalou. Ka vakayacori iko me vaka na tamata e vinakata na Kalou. E na ituvatuva na Kalou. Praise the Lord. Ni ko vakaliuca na Kalou ena nomu plan, o na rawata na veika kece o sasagataka. Whatever, whatever. Na cava ga o sasagataka tiko ena mataka ni siga nidai, o na rawata. Hallelujah. Ni ko vakaliuca na Kalou. Hallelujah. Thank you, Lord. Ni ko sa lako vata kei na Kalou, na ka o dau rerevaka ena sega sara ni rawati iko. Rogoca, one person with God is always in the majority. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Se mani levu vakacava, se mani dredre vakacava, you and God is a majority. Hallelujah. Praise the Lord. Na Kalou ga e rawata. Amen. Amen. Hallelujah. Niu sa kila ko i au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Au vinakata meu vakayagataka na vosa vavalagi na kena ikarua e kaya na Kalou. I know the plans I have for you, declares the Lord. I know the plans I have for you, declares the Lord. Rogoca, what the Lord has declared will come to pass. What the Lord has declared will come to pass. It will come to pass. E sega ni rawa ni dua na veisautaka na ka sa kaya na Kalou me baleti iko. E sega ni rawa ni dua e veisautaka na ka sa yalataka na Kalou me baleti iko. Sega. Sega ni dua e rawa ni veisautaka. Hallelujah. Whatever God has told you, it will come to pass. Hallelujah. Hallelujah. Tukuna tiko na Kalou nikua, my child, na luvequ, I have a plan for your life. E tiko vei au na ituvatuva vinaka taudua ni baleta nomu bula. Everything that I say, na veika kece au tukuna, the promises I made to you, na veika au yalataka vei iko, what I have said concerning you, na veika kece au tukuna me baleti iko, all of these will be fulfilled. Na veika kece oqo ena yaco. Yes, I have planned everything ahead of time for you. Io, au sa tuvalaka tu na veika kece ni bera ni yaco mai na kena gauna me baleti iko. Praise the Lord. Hallelujah. Me vukei keda na Kalou ena mataka ni siga nidai. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu. Hallelujah. Au sa tuvalaka tu na veika kece e baleti iko. Se bera yaco mai na kena gauna. Hallelujah. I have already provided for everything you will go through. Au sa vakarautaka oti tu na ka kece e baleta na veidraki ni bula o na lako curuma. Hallelujah. Adversity, na dredre, sickness, na tauvimate. Hallelujah. Na financial need, leqa vakailavo. Hallelujah. No one can cancel or destroy what I declared. Emeni. Hallelujah. Ena sega ni rawa ni dua ena vakadaroya na ka sa declare-taka oti na Kalou, na ka sa kaya oti na Kalou. Vakaemeni mai, vakaemeni mai, vakaemeni mai. Vakaemeni mai, vakaemeni mai. Vakaemeni mai. Hallelujah. Hallelujah. You can go forward. Toso i liu. Go forward. Hallelujah. I will not forsake you. Au na sega sara ni biuti iko. Se au na sega sara ni laivi iko. You can trust me. E rawa ni ko vakabauti au. Yes, you can trust me. Praise the Lord. Hallelujah. Ka bibi nikua me da kila. For I know the plans that I have for you, declares the Lord. Kena ikatolu, plans to prosper you and to give you peace. Hallelujah. Hallelujah. Na vakacegu ni Kalou kei na nona vakavutuniyautaki iko na Kalou ena vei areas ni nomu bula taucoko. Na vakacegu ni Kalou sa uasivia na veika kece ga e kilai rawa. Na vakacegu ni Kalou, e kena ibalebale, ni yaco mai na veika dredre, ena vakacegu tu na yalomu. E? Yaco mai na veika dredre, e sega ni o tu mo dro mo cici, se sega ni o tu mo qai step-taka na veika dredre. Praise the Lord. Hallelujah. E? Kena ibalebale, ni yaco mai na veika dredre, ena vakacegu tu na yalomu. Sega kina na vakacumu waqara. No. Hallelujah. Na veilecayaki ni bula e sega kina. Na tavaiyaya e sega kina. Praise the Lord. You will maintain your cool. Hallelujah. Hallelujah. You will maintain your cool. Jone 14:27 e kaya vei keda, au sa laiva vei kemudou na vakacegu. A noqu vakacegu au a sa solia vei kemudou. Au sega ni solia vei kemudou me vaka dou solia o vuravura. Dou kakua ni lomaleqa ka kakua ni taqaya. Praise the Lord. Hallelujah. Ni ra dau sota ka veitalanoa na Jiu, era dau cavuta na vosa oqo, shalom. Ka kena ibalebale, peace be with you. Se vei? Se na vakacegu me nomu. Ia e kaya o Jisu, au sa laiva vei kemudou na noqu vakacegu. Ka kena ibalebale, ni vakacegu e solia o Jisu, o na sega kina ni rerevaka e dua na ka. You will not fear anything. Ni sa tiko vei iko na vakacegu ni Kalou, se sa tiko vei iko na vakacegu nei Jisu. Hallelujah. Sa vei? O na sega ni rerevaka e dua na ka ena lomamu, baleta ni lewa ni veika kece e tu ga vei Jisu. Praise the Lord. Lewa ni veika kece, vaka kina me bale na ka kece. Ka kece, everything. E? Tu vei Jisu na lewa ni tevoro. Tu vei Jisu na lewa ni tamata. Tu vei Jisu na lewa ni agilosi. Tu vei Jisu na lewa ni draki. Tu vei Jisu na lewa ni uneune. Tu vei Jisu na lewa ni veika kece ga. Hallelujah. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Emeni. Emeni. Kena ikava, a voleka ni oti. Praise the Lord. Kena ikava, Same 34 tikina 19. Sa levu na ka rarawa sa yaco vua na yalododonu. Ia sa vakabulai koya ko Jiova mai na ka kece ga. Na nanuma mo dou vinaka ka sega ni ca. Nanuma mo dou vinaka ka sega ni ca. Kaya vei keda Same 34 tikina 19. Sa levu na ka rarawa sa yaco vua na yalododonu. Ia sa vakabulai koya ko Jiova mai na ka kece ga. Sega tale ni dua na ka e vo, ka kece. Everything. Ka kece ga, sa vei? Na nanuma mo dou vinaka e sega ni ca. Eda vakadinadinataka ena nodra kau vakabobula na Isireli ki Papiloni. Ni Kalou e vinakata me ra vinaka. So na gauna eda na vakila na dredre ni bula ka dau vakamosia na yaloda. Eda dau tauvimate, na cakacaka vakalawaki eda dau sega ni marautaka. So beka na ka yaco mai vei keda, na sega tu ni da taleitaka. Praise the Lord. Injustice, vaka o iko kila, e sega ni dodonu na ka e caka. Na kavoro ni matavuvale, na veika, na ka vaka e dau taroga, sa i vei na Kalou? Hallelujah. Nanuma tiko na ka e vakatusa na Same 39, 34 tikina 19. Sa levu na ka rarawa sa yaco vua na yalododonu, ia sa vakabulai koya ko Jiova ena ka kece ga. O Jiova nomu dauniveisereki. E rawa vua na Kalou me raica na uto ni nomu leqa ka vakarusa. Kila tiko na Kalou ena cakava na sala ena vanua e sega kina na sala. He will create a way out of you. Na nomu icavacava me vinaka. Na Kalou ena vakayagataka mo curuma na veika dredre me rawa ni o vinaka. Haleluya. Same 34, tikina 19. Na Kalou e gadreva mo kilai koya ka nuitaki koya duadua ga. Praise the Lord. Haleluya. Nomu veisiga vinaka ni mataka ena vakayacori iko kina na Kalou. God will take you there. Yes, he will take you there. Haleluya. Na mataka ni siga edaidai. Kaciva na yacana, masuti koya ena gauna ni dredre. Se ni yaco mai na veisiga ca, na Kalou e kila na nomu gagadre. Haleluya. Na Kalou ena rogoca na nomu masu ka tu volekati iko na Kalou ena gauna ni rarawa. Emeni. Haleluya. Hey, my brother, my sister, oh, everyone listening here, please, please, please. Au sa vakamasuti keda ni yalovinaka. Haleluya. Ni vakayagataka na ka e tu vua na Kalou oqo. Praise the Lord. Haleluya. Me rawa ni da rawata kina na veika vinaka o koya e vakarautaka tu vei keda na Kalou. Haleluya. Ena mataka ni siga edaidai. Emeni. Haleluya. Qai tukuna na ikalima, ka meu solia vei kemudou na inuinui vinaka ena gauna e muri. Kena tiki ni Vola Tabu, Same 25, tikina e 5. Tuberi au ena nomuni dina ka vakavulici au, ni sa i kemuni na Kalou na noqu iVakabula, kau sa waraki kemuni ena veisiga. Praise the Lord. Hallelujah. Kevaka eda vinakata me solia vei kemudou, me solia vei keda, solia vei kemudou na inuinui dei ena gauna e muri, e? Tagi vei Jiova, tuberi, me tuberi koya ena nona dina ka vakaliuci koya. Ni sa i koya ga na Kalou na nomu iVakabula, ka sa waraki koya, ka sa waraki iko ena veisiga kece ga. Praise the Lord. Same 25, tikina e 5. Kaya vei keda Duavata kei na Tui o Tevita, me vukei iko na Kalou, mo solia na yagomu me imadrali bula, mo savasava me vinaka vua na Kalou, me nomu isoro vakayalo, vakatusai iko vua na Kalou, ka namaka na nona veivakalougatataki me drodrovi iko mai. Hallelujah. O, me vukei keda na Kalou ena siga nidai. Da vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka nidaidai. Ena gauna ni dredre, dau waraka na Kalou. Wait for God hopefully or expectantly. O koya e rawa ni veisautaka na dredre mo rawata kina na veika vinaka. Hallelujah. Same 27, tikina e 14. Mo waraki Jiova, gumatua ena vakataudeitaka na yalomu ko koya, ia mo waraki Jiova. Hallelujah. Kila na bula ni lako vata kei na Kalou, na bula ga ni wawa. Meda waraka ga na Kalou, baleta na Kalou e tiko ga na gauna ga vakataki koya. Matai ni Pita kei wase 5, tikina e 6 kei na 7, cava e kaya vei keda? O koya mo dou qai vakamalumalumutaki kemudou ena ruku ni liga kaukauwa ni Kalou, ena qai vakalevulevui kemudou cake ko koya ena gauna sa lokuci. Kena ibalebale ya, ena nona gauna ga na Kalou, but it's going to come. It is going to come. It is going to come. Ena lako mai. Waraka, namaka. Hallelujah. Ena yaco ga mai ena nona gauna ga na Kalou. Praise the Lord. Kena ibalebale, ke vinakata me vakatotolo mai, masu, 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 masu. Masu vua na Kalou ni kerea vua me vakatotolo mai na veika kece o gadreva tiko. Yes, God is going to do it. Se vakaevei? Praise the Lord, e? Hallelujah. Au sa kerei ira tu na matasere me ratou gole cake mai ena mataka ni siga nidai. Hallelujah. Hallelujah. Au sa gadreva meu tinia na ivunau oqo ena mataka nidai. Na cava e via kaya tiko na Kalou ena Siga Tabu edaidai? A cava sara mada e via kaya tiko na Kalou ena Siga Tabu edaidai? Sa kila tiko na Kalou na nodra vosa vakacacataki iko na tamata. Na gauna e dau yaco kina vei iko na taqaya kei na rere. Raica na Kalou na drodro vakayauyau ni wai ni matamu. Baleta na nodra viavialevu eso na tamata. Kua ni leqa. Kaya tiko o Jeremaia, ni o Jiova sa rai tiko mai lomalagi ka sa raici iko. E vakamusia na yalo i Jiova ni raica na drodro ni wai ni matamu. Kaciva na yaca i Jiova mai na vanua sa tarai iko kina na dredre. E rogoca o koya na nomu kere veivuke. Haleluya. Ena toro volekati iko mai o koya ni ko sa kaci yani. Ena keveti iko cake o koya. Haleluya. Ka na vakabula tale na yagomu kei na yalomu. Praise the Lord. Kaya vei keda na Lele i Jeremaia na kena wase 3 tikina e 22. Na loloma tudei i Jiova sa ia tiko ga, ka sega ni mudu na nona yalololoma. Sa vakavouya ga ena veimataka. Sa cecere na nona yalodina. Sa yalovinaka o Jiova vei ira sa waraki koya, Ia vei koya sa vakasaqa koya, sa vinaka ga na wawa ena vosota, ka na vuku, ena vuku ni veivakabulai Jiova. Sa ka vinaka meda tiko ena bula ni vosota. Bula ni vosota. Lesu tale ga na imatai ni vola, tiki ni Vola Tabu au a kaya ena imatai ni siga nidai. Hallelujah. Hallelujah. Have faith with perseverance. It's a persevering faith. Hallelujah. Tiko nomu vakabauta, qai tiko vei iko na bula ni vosota. O na raica ni cakacaka na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Hallelujah. Hallelujah. Ena cakacaka na Kalou, se rawa vakadua ni sega. Hallelujah. Emeni. Nomu Kalou o Jiova, ena sega vakadua ni weletaki iko. Sega vakadua ni na biuti iko. Woo! Hallelujah. Praise the Lord. Sa na laga tiko e dua na sere qo ena mataka ni siga edaidai. Hallelujah. Iko kila na cava e vosa kina vei iko na Kalou. Emeni. Kevaka o kila ni o gadreva mo lako mai vua na Kalou, sega ni o lako mai vei au. No. Sega ni o lako mai vei au, lako mai vua na Kalou. Biuta na vanua qori, lako mai vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Meda mai masu vata i ke me baleta sai koya oya na ka eda rogoca vata tiko ena mataka edaidai. Hallelujah. Na dredre, noda vosota kei na bula ni vakabauta. Ka via kaya tale na mataka nikua, na vakabauta e sega kina na vosota, e sega ni vakabauta. Hallelujah. But you must have persevering faith. Hallelujah. Ena mataka na Kalou ena via raica ga e rua na ka oya, bula ga ni vosota vata kei na bula sai koya ni vakabauta, me rau lako vata ena mataka ni siga edaidai. Au nuitaka ni na sa vosa vei keda na Kalou ena mataka nikua. Sa vakarau laga vei keda na sere qo ena mataka ni, laga tiko vei keda na sere qo. Kevaka o kila o iko ni o gadreva na kaukauwa ni Kalou. Hallelujah. Ena mataka edaidai, biuta sara na vanua qori, gole sobu mai ena mataka ni siga edaidai, laga tiko na sere qo ena mataka vinaka nikua. Hallelujah. I will serve thee. Because I love thee, you have given life to me. I was nothing before you found me. You have given life to me. Heartaches, broken pieces, ruined lives. Oh, why you died on Calvary, your touch is what I long for. You have given life to me. O iko sa kila tiko na kemu dredre ena siga levu edaidai. Sa kila tiko na Kalou e vakamenemenei iko, vakamareqeti tiko ena mataka nikua. Sa bau kila tiko ya se sega? Praise the Lord. Mataka nikua mo kila, you are more than what you think you are vua na Kalou. Hallelujah. Kilai Jisu, nona papitaiso ena Joritani, qai kaya vaqo na Kalou, qori na noqu gone ni toko, au sa dau vinakata vakalevu. Hallelujah. Nona gone ni toko na Kalou sa dau vinakata vakalevu. Praise the Lord. Yet, Joni 3:16 e kaya vei keda, ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, sa soli kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me ra kakua ni rusa o ira vakadua era sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Kila, ke sa soli me mate na gone ni toko ni Kalou o Jisu Karisito. Boy, that's something. E vakaraitaka tu sai koya na nona lomani keda na tamata na Kalou. E solia na nona gone ni toko, koya na gone vakamareqeti. Haleluya. Me mai mate ena vukuda ena mataka ni siga daidai. Haleluya. Haleluya. Qai lako curuma tu o Jisu, sa i koya na veika dredre lako curuma. Haleluya. E lai veivakavulici era besetaki koya, era sega ni taleitaki koya. Era vakalosui koya. Era via vakavariki koya na vatu. Haleluya. Era biliraki koya. Praise the Lord. Sega. Toso ga na Gone Turaga o Jisu. Baleti cei? Baleti iko, baleti au. Me daru raica na ka e cakava tiko na Turaga vei kedaru. Haleluya. Na mataka ni siga daidai. Toso ga na Gone Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Lako curuma na veika dredre. Haleluya. Baleta na cava? Baleta ni lomani iko tiko na Kalou, lomani au na Kalou, lomani keda kece tiko na Kalou. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou ena siga daidai. Vosota o koya na veika dredre. Na kana kuita, na vaculaki, na warolaki. Haleluya. Praise the Lord. Vosota o koya na ka dredre. Yaco sara me kaya na parofita Aisea, na matana sa vaka, sa sega ni vaka na irairai ni mata ni tamata. Na dakuna sa vaka na vanua e vakasiviarataki, ia ni sa kuita, qai lako mai na lewe vata kei na kuli. Praise the Lord. Why? Baleta e vosota o koya, baleta ni o koya e gadreva o iko mo bula ena mataka ni siga daidai. O koya e gadreva mo vinaka ena mataka ni siga daidai. Koya na mataka nikua, praise the Lord. Au via vakauqeti keda meda kila, meu tukuna vei keda na bibi ni ka au tukuna tiko nikua. E sega wale ga ni vosa ni Kalou kau kaya tiko, e vakaraitaka tale ga o Jisu ena delana mai Kalivari. Haleluya. Praise the Lord. E? Emeni. Haleluya. Qai lako. Qai lako sara lai colata na kauveilatai. Yaco sara me lai rube na kauveilatai. Haleluya. Praise the Lord. Nona dra sa vakabulai kina, da sa sereki kina. Koya nona gone ni toko na Kalou. Koya sa dau vinakata vakalevu na Kalou. Qai mai biuta na Kalou me mai mate ena vukumu. Haleluya. Ena mataka ni siga daidai. Laga tale tiko na sere oqo ena mataka nikua. Haleluya. Kevaka o kila o iko ni o gadreva dina na kaukauwa ni Kalou ena mataka daidai, lako mai ke, lako mai vua na Kalou. Sega ni o lako mai vei au, lako mai vua na Kalou. Ena mataka daidai ni o vakasamataka tiko na ka levu e cakava na Kalou oqo. Dua tale na sere meda laga ena mataka daidai. Thank you, Lord Jesus. I will serve thee because I love thee. You have given life to me. I was nothing. I was nothing. Leqa cava o kauta tiko mai vua na Kalou ena mataka ni siga nidai? Haleluya. Haleluya. Sa tau oti vua na kena kuita taucoko ena siga nidai. Haleluya. Sa biu oti mai, sa release-taka oti mai na kauveilatai. Na veivakabulai nei Jisu Karisito. Vakabulai na yalomu, vakabulai na yagomu. Haleluya, ena mataka ni siga nidai. Tagi vua na Kalou ena mataka nikua. Baleta na Kalou o koya e kacivi iko mai ena mataka nidai. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. Kalou e kila, na Kalou e kila na rarawa ni yalomu, na Kalou e kila na veiliumuritaki beka e caka vei iko. Na Kalou e kila taucoko. Haleluya. Laga mai vua na Kalou ena mataka ni siga nidai. God will heal you. God will do it for you. Haleluya. Me vukei keda na Kalou ena mataka ni siga. Jisu noqu Kalou. Haleluya. Sa i kemuni au gadreva. E veisiga kece ga. Mo ni mai tuberi au. Nomuni Yalo Tabu. Vakasinaiti au. Me kaukauwa ka caka. E veisiga kece. Ia sa rauti au. Sa rauti au. Nomuni Yalo. Io, e sega na ka, e sega na ka meu uasivia. Io, sa rauti au, sa rauti au, nomuni Yalo. Sega, sega na ka, e sega na ka meu uasivia. Io, se cava Turaga, se cava na veicaki ni bula au sotava. Sa rauti au nomuni loloma. Haleluya. Kalou sa tiko vata kei keda ena siga levu edaidai. I can feel the presence of God right here ena siga levu oqo. Haleluya. Sa tiko oqo na iserau ni Kalou ena mataka ni siga nidai. Au na kerei iratou na qase me ratou veimasulaki mai ena mataka nikua, ena siga levu nikua. Ni bera tiko ni mai tini tiko na noda lotu ena siga nidai. Au na qai masu ni qai mai tini tiko na noda lotu. Kerei iratou na qase me ratou veimasulaki mada ga mai, ratou na italatala, ratou veimasulaki mai ena mataka nidai. Me rawa ni na sotavi na, sa i koya na gagadre e dui kau mai ena mataka nikua. Kerea me lagata tiko ga dua na sere nikua, ni lako tiko na veimasulaki ena mataka nidai. Haleluya. Veisiga, e veisiga kece ga liutaki au, liutaki au, Yalo Tabu. Yalo Tabu, au gadrevi kemuni. Au gadrevi kemuni. E veisiga, e veisiga kece ga liutaki au, liutaki au, Yalo Tabu. Yalo Tabu. Vanua da duri tu kina ena siga levu edaidai. Laiva na kaukauwa ni Yalo Tabu me tarogi iko ena siga edaidai. I pray that the power of the Holy Spirit come upon you right now. And in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Me luvaraka na Yalo Tabu na veidredre taucoko tu na nomuni bula ena siga levu edaidai. Yes. Ena cakava na Kalou na Yalo Tabu ena mataka ni siga edaidai. Hallelujah. Thank you, Lord. Turaga, vinaka vakalevu na mataka vinaka nikua. Vakavinavinakataka na nodra bula yadudua na luvemuni era tu cake tu ena matamuni. Era rogoca nomuni vosa, Turaga, hallelujah. Ka ra vakadinadina ni ra vakabauta, Turaga, ni o kemuni o ni dau cakacaka ga ena nomuni vosa na Kalou. Vinaka vakalevu, au masu nikua, Turaga, na Kalou ni na Kalou na Yalo Tabu. Turaga, mo ni luvaraka taucoko na nodra bula, Turaga, na veika taucoko e tara tu na nodra bula. Au masu nikua, vinaka vakalevu na noqu Kalou. Turaga Jisu, the healing power of Jesus. Hallelujah. Koya, Turaga, that was released at the cross of Calvary. I minister that healing power to each and individual of them. Hallelujah. Ena siga levu edaidai. O, vinaka vakalevu, Turaga. Holy Spirit of the supernatural. Holy Spirit of the extraordinary miracle. Lord, I speak of miracle in their lives. Hallelujah. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Sa vakavinavinakataki kemuni. Hallelujah. Ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na veidredre taucoko, Turaga, era tarai ira tu na Kalou. Hallelujah. You understand them more than me, Lord. Vinaka vakalevu na Kalou. Hallelujah. Na ka o ni na cakava na nodra bula. Me ra na tukuni yalotaka, Turaga, na ka o ni na cakava na nodra bula, Turaga. Na veisau, na veisereki, Turaga, na veivakabulai, na veika kece o ni na cakava na nodra bula. Hallelujah. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, nomuni kaukauwa. Keimami sa rokova tiko nomuni kaukauwa ka vakavinavinakataki kemuni. Vakavinavinakataka tiko nomuni yalodina tu na Kalou kei na neimami bula. Vakarau me keimami vakasuka ena nomuni vale. Vinaka vakalevu, Turaga, ni o ni na sala vata kei keimami. Maroroi neimami bula loma ni macawa mai qo. Cakacaka, Turaga, kei na veika kece keimami qarava. Keimami sa vakacabora vei kemuni neimami bula vakadudua. Ni ceguva, ni vakalougatataka na neimami Kalou. Hallelujah. Turaga, me na rokovi, dokai tu ga kina na yacamuni ena siga levu edaidai. Keimami sa kerea vata nomuni loloma levu na Kalou. Loloma i Jisu Karisito. Loloma i Jisu Karisito, na dauveivakacegui, na loloma ni Yalo Tabu, me sa neimami vata tiko ena siga levu edaidai. Na nomuni loloma kei na veigauna kece ga ni neimami bula, ni kila, Turaga sa vo. Me kakua, me kakua sara ga ni mudu. Emeni, emeni. Vakasausau vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Hallelujah. Vakasausau vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Thank you, Lord. Sa suka tiko vei na soqoni ena siga levu nikua. Sa yaco mai na draki vou, draki talei dina ga. Yaco na veivinakati kei Jisu, vakaveiwekani tale ga. Sa yaco mai na draki vou, draki talei dina ga. Yaco na veivinakati kei Jisu, vakaveiwekani tale ga. Meda toso, toso, toso tiko ga ki liu. Meda toso, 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 toso ena qaqa. Mo kua ni karai ki muri, se ko vakatitiqa ko Jisu. uasivi tu. Nona lagilagi na iukuuku, sivita na gauna e liu. Na vosa ni Kalou e kaya ni na uasivi tu. Nona lagilagi na iukuuku, sivita na gauna e liu. Meda toso, toso, toso tiko ga ki liu. Meda toso, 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 toso ena qaqa. Mo kua ni kerea ki muri, se ko vakatitiqa ko Jisu.